Oras, salam sejahtera di hita salhutna, damang dainang nanulungan di bagasa tuata Yesus Kristus, di dia pehita maringanan, di bagasa tikion, neng marsyajar hita sian hata ni di bata, aleni marsadani roha hita martanya kita. Dame ni di bata na sumurung sian salut na roha. Ima mangaramoti akatiate do pikramuna di bagasan Kristus Tuhani. Amin. Huriani Tuhan hatani debata nasartu hita dia pala partikeno dienek meisen buku perpesalmen bidu 100 tolu mamuka meisen ayat sada masuk 1 ayat 5 hatani Tuhan. Ede sian sidapit. Puji majahoba ale tondikku. Jala nasarohakku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji majahoba ale tondikku. Jala unang tung halupaun dinggan di basana sudena. Ibana domane sadosam sudena. Ibana pamalu maka sahikmu sudena. Ibana paluahon ngulum sian hamagoan. Ibana martupal hotuho dengan bahasa doa sini roha. Ibana pamaha roham marhite-hite dengan bahasa. Asa mula posoho songon pidong Raja Wali ido sahatna. Huria nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Bohado rohatta. Manang pamikriota isarana adong sasahalak na hitatadda si solhok manang ale-ale na secara tulus taurupi na sida manang ibana alai pangrupion na tapatu-patu ibana di persuada bahkan dianjojok ko tu si dijelma dan oleh tamang mulutnya. Pasti satolot behurasa hita gabi sugudur hatta molopola adong jelma nahya taurupi ale di persuada pangrupi. Hurian ni Tuhan nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Turpu jamita nasa tuhita dia pala partikenon. Songo dia perpesalmen patupahon pamujiot tu debata. Pamujiot na pinatupan ni perpesalmen. Na marbosir mai di siala pangurupian ni debata di bagasa mulut. Dihapor se perpesalmen do. Ngulu na di dalanan ni ibana. Dakia di palos di bata ibana berdala salah. Akahamahulon narutu bagasan parngulon. Dirupi di bata ibana mamul salu. Namar lapatan. Dang di persuada parpasalmen. Pangurupian ni dibatai di bagasan ngulun. Bakal lubi siya na pinikaran na rohala. Diliod di bata tu bagasan nguluna. Ido ubah na dido perpesalmen. Di bagasan turpu jamita dia pala partikiano dido mana puji majahuba ale tondikku. Jalan nasarohakku di bagasan mamuji guarna nabadia. Karena sebuah ketakjuban. Karena sebuah rasa syukur. Maka pemazmur mengatakan puji majahuba nasa tondikku. Dak kolang pamangan na mamuji debata. Dak kolang pikiran na mamuji debata. Ale saluhu na nguluna. Diban-iban na mamuji debata. Na marlapatan di hati dakon ibana di bagasan nguluna. Ia debatai. Idu debata naik ke pujian di bagasan akaulau. Pamujian na pinatupan di perpesalmen.
songon hataridaan bagaimana dia mengakui kemahakuasaan Allah di dalam kehidupannya. Alenia manginangdang cukup pulang pamangan memuji di bata. Ale di do nasa tondeku. Jala nasa rohakku di bagasan memuji guarda nabadia. Budak kita sebenarnya manginang. Memuji di bata holang pamanga sapi. Diuduti perpesal mendomu senang. Di bagasa terpukon puji majahu balik terdeku. Jana unang tung halupahon dengan basana sudah. Ketika dia memuji Tuhan, maka pada saat itu dia mengakui bagaimana pertolongan Tuhan, bagaimana kasih karunia Tuhan, bagaimana penyertaan Tuhan dalam kehidupannya. Karena dia tahu bagaimana pertolongan Tuhan yang begitu luar biasa nyata dalam kehidupannya. Dia tidak melupakan semuanya itu. Hidup baik mana puji majahoba. Jala unang tung lupaun salut raka pangorbiana. Amang inang. Nailolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Dada parpesalmen songon hasang na lupa kulit. Alai lubisian na budi bayan ibana di patupa ibana do mamuji de bata di bakasan uluna. Alini hulian ni Tuhan. Ahado sibosire. Ubat parpesalmen mamuji di bata mana madok molihat itu di bata. Di bagasan maluna. Adong opat tami baik di songon alasan perpesal memuji di bata. Na perjulu alasan di perpesal memuji di bata. Ibana maduk melihat itu di bata ala burjuni rohani di bata. Ala pangurupin di bata. Ketika dia bersyukur atas kebaikan Tuhan. Maka itulah alasan dia untuk memuji-muji Tuhan dalam kehidupan. Tidak ada satupun pekerjaan Tuhan yang Tuhan nyatakan ke dalam pemazmur, yaitu yang merugikan kehidupan pemazmur. Dan kita juga demikian. Dak adung nanggosada ulau ni dibata nagabe mabaju rohat. Dak adung nanggosada basa-basa ni dibata nababain gabe buratuhita. Ale saluhu na basa-basa ni dibata pangurupin di debata mabalas dorohatta terpasu-pasu hita taruli hita dapat tua hita di bagasan pangoluang berbahagia kita. Segala sesuatu pemberian Allah itu membuat kita bersuka cita dalam kehidupan. Ido alasan dapat julu bahasa dipuji-puji perpesalmen di bata di bagasan waluna. Na padu akon pamuji na pinatupan di perpesalmen nama bos sirmai ala naung disesa di batas salut nakap Malaysia. Didokon di bagasan ayat napa tuluhoni ibana do manesa do samsudina. Ibana paman akasahik musudina. Nah, rasa syukur mana pamujina pinatupan ni perpesan dia porsi ibana. Pemazmur menyadari bahwa hidupnya tidak sempurna. Bahwa hidupnya penuh dengan dosa. Nguluna gudang dosa. Nguluna gudang akan salah dia lupa di debata. Ale dia porsia ibana do. Ia dosa naisa nanunga di sesa debata. Ibana do manesa do samsa sudina. Ibana paman akasahit musudena. Kita pemang inang. Songoni dodang di bagasan parngot. Saluhuna dosata. Nunga di sesa debata. Marhite-hite Yesus Kristus. Nagabi pilihan. Nagabi mati di hapinor sila. Asa boha, asa gabi partoa pita di raja dari bata. Jadi alasan dapat dua persalme dapat partikin memuji di bata. Di haporsia ibana. Ala nanunga di sesa di batasan nakadosa. Na patuluhon. Pamujion na pinatupa ni parpesalmen. Ala na porsia ibana songo dia di bata paluahon ibana sian hamagwa. Paluahon sian hamagwa. Amang inang banyak dari kita mungkin di bagasan akapar maluope. Gudang do akka hinamago narot di bagasan perang akapar marakan pasti. Perpesalme pesokoni do. Piga hali ibana di palua di bata. Di palua di bata ibana maralohon si Goliat.
di palua debata ibana mararohon ima raja naparjolo, raja Saul. Jadi segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupannya, aka mara, aka bahaya, didongani debata malui badasya mengadopi salunai. Ido alasa di mana memuji debata. Na patuluhong, na paupatpam, pamuji na pinatupa ni perpesalmen, alana diha porsyah ibana, songo dia debata pama rohana, marhite-hite dengan basa. Baka pola dipatudos ibana, songon pidong raja wali. Nah, pamuji na pinatupa ni perpesalmen na paupatpam. Dia persebana segala sesuatu yang diharapkan dalam kehidupannya, Tuhan cukupkan kehidupannya. Hidup ibadah memuji debata di bakasan mulutna. Sebenarnya manginang nenelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Buhado kita na porsia di zaman pandemi COVID-19, manang di zaman tahun 2022. Ahado nanang patupota dalat tabamuji debata di bagasa mulutna. Na perjolo sahali na sahalat na porsia na Yesus Kristus mamuji debata di bagasan moluna ala naung disesa debata marhite ti Yesus Kristus akadosa. Kita bersuka cita, kita bersyukur kepada Tuhan, kita mempermuliakan Tuhan karena kita percaya bahwa Yesus Kristus telah menebus kita dari dosa kita. Maka selaku orang yang sudah ditebus harus bersyukur kepada Tuhan, harus mempermuliakan Tuhan dalam kehidupan. Ali gulang do pihita te manginang, gulang do hita sesunari on. Dunga di sesa debata dosana di bagasan Yesus Kristus. Ali dangolo tu gereja, dangolo bertobat, dangolo ibana paubaruha do kalian akas. Manginang, manatita. Ketika Kristus nantinya datang untuk kedua kali, yang diharapkan bukan lagi pujian dari kita. Justru kedatangannya nanti yang kedua kali membawa hukuman, membawa keadilan. Maka sonari adon kesempatan selagi adon nupi partikian dihita ganup jol mana porsia ikototong mahita mamuji debata ala na buasa ala nang dihaologi debata hita dihokop kita di bagasan Yesus Kristus sebagai rasa syukur kita sebagai orang yang beriman. Maka kita harus memuji Tuhan dalam kehidupan kita. Apapun yang terjadi dalam kehidupan. Napa duahon. Pamujiat tatu debata. Hataridan hatuduku neruhatta maka porsa debata. Nomor lapatan na manginang. Nasa jolma na mamuji debata. Berarti oleh ibadah patutoro rohana. Anggo jolma nasional na mamuji debata. Akasigijang rohana. Alay. Nasa jolma na porsia tu Yesus Kristus. Nasa jolma na mangauhon Yesus Kristus mangulu di bagasan muluna. Ikon mamuji debata. Maka tanya Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Mulune salaon, amatam, inatam, anak komu, dan maulo mamuji debata. Pasti do nasional bartorok ni rohan dope. Haru jolma namar minggu, gaduk minggu, namar tangiam. Gudang dope namar ginjang ni roha. Apalagi mana sonol mamuji debata. Alay hita manginang ninolong di bagasa Tuhan. Detik kita ulo mamuji debata, detik kita pasangapon debata di bagasa mulutta. Hatari data may bahwa kita mau tunduk akan karunia Tuhan dalam kehidupan. Na parpudi sahal yang manginang ninolong di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hata di debataon na yung takas mengajar kita. Patupaon pamujion tu debata. Siyan nasa roha, siyan nasa pikiran, siyan nasa gogota. Dari segala sisi kehidupan kita harus mempermuliakan Tuhan. Molo ditiki kareju kita. Taulan akan adingkan. Molo ditiki mangulau kita. Tapatupa ulau tai. Hobbar tulong mo ni rohani debata. Ido na diigil ni debata. Jami taon siyan epistel minggu dong Paska na pada hari Paska. Na marlapatan saluhut na kajulman na porsiya marulupulup do ala nung hehe Tuhan Yesus Kristus. Ala nung ditalun hamatian.
Nah kita pe kosongoni ma di bagasan parngota. Taha porsedo nunga hehe ape Yesus Kristus. Alini taulo puma kakai deolo polo. Maria ria mahita. Nga ditalu di bata di bagasan Yesus Kristus sorok ni hamatiani. Baritalas ni roha maut tu hita. Alana baritalas ni roha do na kehe ape Yesus. Berarti hita pe kumamuji-muji di bata. Di bagasan salut na gulmi di parngota. Alang hehe no Yesus yang namate. Berarti pataridaho moon nung ngagawi partohap pita darajat di bata. Maka oleh karena itu mari bersyukur kepada Tuhan. Permuliakan Tuhan dalam kehidupanmu. Permuliakan Tuhan di dalam segala aktivitasmu. Permuliakan Tuhan dengan segala yang ada padamu. Amin. Martanya kita. Melihat ya Tuhan. Didenggan di basam di asini roham. Nang totong di lehom itu bagasa ngulunami. Diajari hohami. Asa totong maduk muliate memuji-muji pasama penguarmu. Di bagasa raka ngulunami. Ajari mahami patu pahoni. Urupi hami. Asa marhiti-hiti pangurupun nasyakko. Lamhok matutu pawujud nami. Muliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan masuk kita.